бала кәдімгідей бұйрық десем болды, ұнайман айтып беруің керек дейді. Оған ренжімеңіздер, айтады екеміз сон. Біз жеңілдіпіз, біз ұнайман айтып береді екеміз. Ал айтсақ айтып берейік. Әй, жәрі, сәрдір, рахмет. Кесескенде гүл берсе, ұнайма. Кешкі бақта бір жүрсе, ұнайма. Сағанда сен жаққа асырған. Құстып ұшып мен келсе, ұнайма. Барым-барым кірейік деп отырмыз, 11-де тұрмыз. Бірлікте қосымыз дейік, ә? Есен бол, қош көр. Мына бала күшті айтады екен.